그냥 시간이 차지해서 Güzel bir tanesi şöyle bir sesini burada çok böyle bir dönüyor. C'est sûr parce que j'avais tort parce que vous voyez ce spike là, ben, je l'ai pas entendu de drôle. Vous avez tout ça. Ah, comme d'habitude les gars, j'avais eu un petit peu manqué du spike là. Quoi? Pardon? Attendez, quoi? Est-ce que c'est vraiment méga bête là parce que là je prends quoi? Mais pourquoi il y a 3? C'est méga bête les gars. Les gars, est-ce que c'est normal? Nap time. What? Power cord. Pourquoi c'est possible? Ready for composting. Excusez-moi. Là, c'est déjà la fin de cette vidéo. Ciao.